Ua taoto i paga ti'a o le tautiaga. Ua faataoto foi le faga i lona lapa. O lele ua ae malo faatautaiga o lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai lo tatou atunuu. Ina ua tatonu le ono i lona tauafiafi i Kalifonia. O le auaunaga faifaipea lenei a le TV Samoa, totonu o San Diego, aua lau faafofoga. Ma te faafeiloai atu ma le agaga fiafia le afioga ia Aumua. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Fea lava se vaega o le lalolagi o e maua mai ai le tatou polokalame, ou te fiafia lava e faafeiloai. Malu o le atunuu o lo o mafuta mai le tatou polokalame, aemaise uo ma aumea mamae i o paaga masani o le tatou TV Samoa e lagolagoina le tatou TV, faatalofa atu ma le agaga fiafia. Maua foi le avanoa ma te toe toalua atu ai ma le afioga ia Aumua aua le auaunaga o lenei afiafi mo oe Samoa le atunuu pele. Paia o le aufaigaluega, totofi e le Atua, o lo o faafalelemalu i so o se tafa, matou te faafeiloai atu ma le agaga faafetai i le Atua ua maua lenei laolao tatou te feiloai ai, aemaise o ao sinasina o le atunuu o lo o tui pea le mulipapaga, tapuaia faiva alofilima e feagai ma lo tatou atunuu. Soifua manuia lau Afioga Aumua, malo le soifua maua i lenei foi vaega o le aso. Lage ma ua e faatulima foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu aua le ia foi faafofoga o le tatou polokalame le TV Samoa mai San Diego i vaiaso taitasi. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama i so o se Samoa lava i tulimagu e fa o lenei lalolagi ua maua lenei avanoa e faafogafoga mai ai i le tatou polokalame i lenei foi aso ma vaiaso taitasi. Le Tuilaepa e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. A e a ma le vaiaso lava i aso feau ma galuega, o misia foi oe i le ta polokalame ona o lea foi sa e galue foi ma aemaise o galuega faale-Malo. Ia, o lea ua amata foi lenei vaiaso, lea foi ua i nei San Diego, lea foi ua i le amataga foi o lenei vaiaso ma le faaiuga o lenei masina le Tui. Aua lea ua lea ua aso 28, aso 29 lenei o le masina o Aperila, masina fa o lenei tausaga. Ia, masina fou le aso tofi le faaiuga o lenei vaiaso, tatou savalivali atu i le masina o Me. Ia. Ua afa foi le tausaga ia. Ioe, lea ua La afa le tausaga. Amata ona tau mafanafana foi nei ia tatou. A lea lava e maua nai timu timuga laiti e le Tui, pei o le Aso Toonai ma le lea na fai lava sina malosi o le timu lea na maua i le Aso Toonai. O le matua ou le malamalama po o fea oso mai lenei timu le Tui. O le mea lena, ua fakei foi e lenei foi taeao o le aso fua ina ua usu galue. Ioe. Lea foi na i ai le tamai timu pau ia. A lea ua masalo lea ua uma atu timu o lenei masina le Tui. Aua lea e matau atu foi i le faaiuga o le vaiaso e maua sina timuga foi. Ia, ae masalo ai o le a se timu ia o lenei tausaga e olioli atu ai i le amataga o le sama foi i nei ia tatou i California ma nei foi nei i nei Amerika. Ia ua a o sama le mea, matua vevela. A matua vevela lava pe a oo ina sama le mea. A o le agaga faafetai i le Atua o lea e maua nai timuga e faamalulu ai le faamalu ai le fogaeleele. Aua a oo nei ina sama, ia o le matua vevela o le faamoemoe, oi o le o Amerika nei. E momoli atu le agaga faafetai i tatou paaga masani o lo o komigi mai pea i le tatou polokalame. Ia, e avatu le agaga faafetai ona o komegi. E i ai foi komegi e faalelelei alii Aumua i le... Ia, ae e o lua mea lelei ma mea faalelelei, leaga e tatau lava ona tuu faafeagai mea. Ia, i le tatou polokalame, mamalu o le atunuu, ia, e faafeiloai atu foi i le au faasalalau, ia, nai uso faasalalau foi o le tatou galuega faifaipea o le taulogologo, ia, aua le faafofoga a le atunuu. Ia, pei ua va le fogavaa i le mea lea ua i ai nei, ona ua toatele le au fou ia ua oso mai ma latou faasalalauga, ia, mea, mo mea o lapisi. Ia, mo mea o lapisi. Ia, e le logomalie i se faalogo pei e, ia, ae Saia lo tatou atunuu. O le au faasalalau ma latou, ia, pau o lea, ia, se kausau i lalo. Ia, tau faamama le sausau. Aua le soona sausau ae le o malamalama i le mea la e faasoa ai. Faafeiloai atu le nisi foi na asiasi mai o le tatou polokalame. Jolene Nipon, malo le soifua. Sega Seu, Toa Brown, Milis Mitisoli, faatalofa atu TV Samoa. Lily and Blake Care, malo le soifua. Tuala Sea Alexandra, malo le soifua. O le tamaitai ia Marietta, ia faatalofa atu TV Samoa. Sepulona Lemuelu, soifua manuia i lau afioga. Margaret Sila, soifua manuia. Ia, o le se foi ia Winnie Fareti Faitala, faatalofa atu le TV Samoa. Anna Mauga, soifua manuia. Ia, Laui Ulualo, faatalofa atu le TV Samoa, ia lau susuga. Iosia Evile, malo le soifua i lau afioga. Ia faafetai foi faafesootai mai. O le uso ia Apolo Mauai, ia Malaki Muaiava, malo le soifua. Ia, ma le uso ia Pataleiga ia Atoe, ua tausu'a o lo o faafofoga mai Samoa, faatalofa atu ma le agaga fiafia. Faafeiloai atu foi i le susuga ia Tuilaepa, ia faafetai Su'a o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua i lau susuga i le Aoao. Ia, talitonu e maua sou malosi mai le Atua ona faaauau lea o le polokalame. Talitonu na ua faafetai i le Atua na ua solosolo manuia le, ia, le gasegase o lau susuga i le Aoao. Ia, toe faaauau foi le tatou polokalame masani, ia, aua le faafofoga a le atunuu. Ia, e i se isi o e fia faafeiloai i ai? Ia, faatalofa atu ai foi i le paia ma le mamalu o Samoa pei o le vaega lena e palaulau mai. Ia malo lava le o le talitonu le manatu o le polokalame lenei a le TV Samoa mai San Diego. Aua o lea tatou fesootai ma lagi Keresoma mai Samoa. O la e sau sao lava ia tala mai Samoa alii Tui. E le faapea la matou e te avatua ni tala foi ia e le tai ma pei o lau saunoaga lea na e fai i isi vaega lea ua fou mai nei i luga o le luga o le YouTube po o fea lava le o le Facebook po o le e pei ona e saunoa faapea o latou te le o aumaia le tala le sao ma ni tala tonu foi e aua le faafofogaaga Samoa. Ae o lea matou te fesootai ma le tamaitai mo le Peresetene foi o le Media Samoa, Lagi Gibson, i vaiaso taitasi, i tala foi o faamasinoga ma mea o lea e tutupu lava i le taimi lena, alii Tui. Ia, tala sao lava mea ia e avatu e, lea e avatu e le TV Samoa i San Diego, ne i te i ua outou faapea, le tele o isi ofisa faasalalau i Ausetalia ma Niu Sila, alii Tui, ia la ua fai fetauaiga ona o fai mai o ai tala lea ma le tala lea, ae o i e te maua ai le tala sao lava. O le tala sao lava lea e tua atu, aua lau faafofogaaga Samoa. O le aufou lea ua fou. E i ai le lana susuga lea ua sau tele le alu, a o lea faatoa sau i luga faatoa tasi le polokalame. Ia, seiloga foi e tau ia Asiata ma Turisi, ia, faasao mai le uso lea. Ia, aemaise foi le uso ia Moli. Seiloga e tau ia Moli ma, ia, ma lau tama o Hunter. Ae le mafai lava ona galo le faagaloina e le TV Samoa le tatou asiasiga masani i maota gasegase. Ia, e momoli alofaaga o le tatou TV Samoa, aemaise foi tatou uma lava ua e asiasi i maota gasegase, e le gata i maota gasegase, ia o maota ma laoa. O oe o lo o faagasegasea i gasegase o le tino, ia tatalo ina ia toe faafoi le malosi ia te outou. Pese lea, fia taina mo outou. Usi mai lau faafofoga. Don't go away. Stay tuned. We'll be back after this. te fiafia lava e faailoa atu le mamalu o le tatou atunuu, lea foi ua mafuta mai le ia le Peresetene foi o le o Tusitala i Samoa, aua lava le faafofoga i si o tatou atunuu ia lenei foi vaega o le aso. E faatalofa ma faafeiloai atu lau Afioga Lagi, ia lau Afioga le Tausala, i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia ia i lenei foi aso. Ia, tatou tau fai femaloai, malo foi ia te oulua i le tautua mai foi i lena itu o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i tatou paaga masani, ia aemaise foi le mamalu loaloa o le atunuu o lo o faapena ona mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Matagofie mea uma i Samoa nei, e le o i ai se tulaga faaletonu o le tau, ia, a o lo o faapena ona vevela tele i le taimi nei. Faafetai. Lagi, tatou tala mea faasolo, leaga o le tatou taimi. Te mai lava se, te iloa lea matua tetele lava faamasinoga i lenei aso, o lea e faatalitali le atunuu i faamasinoga. Se aumai lava sau faasoa foi ia e ala i faamasinoga o lenei aso aua le faafofoga a le atunuu. Faamolemole lava. Ia, lelei. Tau foi le vaiaso le tuanai atu sa tatou malolo ai ia ia Samoa nei, ia toa ai loa lea ma le Aso Gafua, ia ua toe tolo uma faamasinoga. O lea la faatoa toe faaamata ona faagasolo polokalame masani o le faamasinoga i lenei vaiaso. Ia tatou amata mai la ia o le taeao nei sa toe valaau ai le mataupu lea le tama le susuga ia Papalii Siafitau. Tulaga la lea o le tulaga foi lea o le toe o le review po o le iloiloina o lipoti foi lea mai le falemai. Mataulia o lo o talia le tele o lipoti e auina mai le falemai na i nai i Hawaii. O le isi lipoti lea ua already nei Samoa e 2000 ia itulau fai si tele o lenei lipoti. O mataupu la lena lea sa tonu mai le lua vaiaso talu ai, lea la sa tatau ona toe iloilo i le taeao nei. Peitai, ia na talosaga ia loia o lo o tulai i lenei mataupu, mo se talanoaga foi lea mo na o laua ma le faamasinoga, na mafua ai ona toe tolo le faamasinoga ae agai i totonu o le potu faamasino o le afioga i le faamasino po o le Chambers, ia faapena ona soalaupule ai. Ina ua maua le avanoa e talanoa ai ma le loia ia Papalii i fafo o le potu faamasino, na taua ai e le tamaitai loia ia Unasa Iunisa Apolu, o se tasi o mataupu sa laga i le latou talanoaga, o le tulaga lea o le lipoti mataulia foi nei falepuipui nei Tanumalala, e i ai lava le faomai faapitoa foi lele agai e siaki ia pagota i o i le falepuipui. Lea la i ai la le fomai la lea le susuga foi ia Dr. Takenaseri, o ia la lea agai i o i le falepuipui. O lea la e faalua ona vaai e le alii fomai ia Papalii. Lea foi la ua already tapena ia le lipoti a le alii fomai. Peitai, ina ua tapa e le loia Papalii ia se kopi o lenei assessment a lipoti, e le i faatagaina e le o lo o vaaia ia le falepuipui, le afioga lea ia Afamasaga Samuelu. O le tulaga la lena lea sa ala ai ona toe foi mataupu i totonu o le Chambers e faatalanoa ai, ia po o le a le tulaga e fai ai, ae na faaalia e Unasa i fafo o mea faapenei po o a uma lava ia mataupu o ripoti o tusitusiga, o mea ia e tatau ona aumai uma i luma o le taimi o le faamasinoga. A faapea la ua le mafai ona auina mai mea nei i totonu ae tatau ona aumai, ona talosaga lea o le loia, a le o le loia o le Malo, ia o le loia o lo o tulai mo le tagata molia, ina ia aumai uma ia pepa, documents, faamatalaga e oo lava i ata. Lea la ua taatia ai faapenei, ua tapa la ia le Ofisa o Leoleo i le Falepuipui Tanumalala, ia oo atu le aso 6 o Me masina fou, ia ua taatitia ia mea uma ia o lo o talosaga i ai ia le susuga ia Unasa, aua le toe faaauauina o le mataupu lea faasaga ia Papalii. Manatua foi o Papalii e lima moliaga o lo o faasaga ia te ia. Ma ua teena e ia moliaga uma nei ma o le faamasinoga o le mataupu lenei, o lea ua tuu i le masina o Aukuso. Ae Ae le i faia la le faamasinoga tele lenei, e tatau ona oo atu ia Aukuso ua maea uma ia isi vaega ia tatau mo preliminary matters, ia tatau ona faataoto, maea ona silasila i ai le faamasinoga, ma maea ona tuuina atu ia mau e tatau ona tuuina atu, ae le i oo i le aso e faatino ai le faamasinoga autu faasaga ia Papalii. Ia o le tulaga la lena lea ua i ai le case lea si a Susuga ia Papalii Siafikau, o lea ua toe tolo i le aso 6 o Me masina fou. O isi a tatou faamasinoga, manatua e aulua le isi tatou polokalame lea sa i ai le alii lea o Toese lea sa faapapafana i le siitulou i le malae vaalele Faleolo ma ua nei masina. Lea foi la sa tau sailia e leoleo ia le alii, o lea la ua maua, o lea la na tulai i le aso. Peitai, matauina i luma o le faamasinoga, ia e le tasi e le lua moliaga faasaga i le alii, ae sau le tolaulauga a leoleo, ua ova ma le 10 moliaga. O isi moliaga e aofia ai le sola ese mai le falepuipui muamua, o le tulaga e lua ia outstanding warrant foi ia tusi saisai e lua o lo o faasaga ia te ia, o le le oo atu lea i luma o le faamasinoga i taimi e o mata e e e e lauina ai ia lana mataupu. Manatua le isi o le tausaga ua mavae lea sa i ai le faalavelave lea sa tupu mai Sinamoga, o le taavale lea na agai atu i le afiafi ae ae tafana mai ai i fafo se i tulou e le tagata i totonu o le taavale lea na lavea i le tamaitiiti aoga. Ia o le o le tasi lena mataupu o lo o molia ai ia le alii lotu ese, ma e le i faia i ai se faaiuga o le faamasinoga, ona o taimi uma lava e lau ai e tatau ona oo atu ai o ia lea i le taimi e fai e lau ai le iuga, e le oo atu i le faamasinoga. Lea la e mafua ai ia tusi saisai nei outstanding warrant of arrest faasaga i le alii. Ae o le moliaga mulimuli lea na toe tulai mai, le mea lea na tupu i malae vaalele, lea na faapaapa ai se laau malosi, ia ma talafo upu faamatau foi lele i nisi o tagata o le atunuu sa i ai. Ina ua maea le mataupu lena, le faalavelave lena, ona solasola ai lava lea o Tuese, lea foi na umi lava se taimi o fai tuliga ma leoleo. O le maua mai po o le taofia mai o Toese i le 2 vaiaso talu ai, ia lea la faatoa tulai ai le faamasinoga i le aso. E le i faia la sana tali i moliaga fou ia o faasaga iā ia, ae o le masina o Aokuso, o lea ua tuu i ai e fai ai le faamasinoga ia ma faapena ona tuuina mai ai ia faaiuga a le faamasinoga i nisi o mataupu o lo o faapena ona e le i oo mai ai le faaiuga a le faamasinoga. O le isi mataupu e aofia ai ia le alii lea o Vaa Brown, ia ou te iloa o lena e te lua silafia uma Vaa Brown. Tulaga ia o Vaa, tele mataupu, tele moliaga faasaga iā ia ma lona faletua. Ae o le taimi mulimuli na tulai ai laua i luma o le faamasinoga, na ave i ai e le faamasinoga ia le avanoa, tatala foi lea e o i tua, ae tatala la i tua i aiaiga. O nisi la o nei aiaiga, ia tuuina atu tusi folau i luma o le Resitala, ia saini i le Ofisa o Leoleo i se vaitaimi foi lea e faatali ai le taimi e taunuu ai le la mataupu, o le aua ne i toe i ai ni moliaga e molia mai ai. O le aso la lea na tulai ai Vaa i le moliaga, ua ia solia ia le poloaiga mulimuli a le Faamasinoga e aua ne i toe molia mai i se soligatulafono. Ia, o le soligatulafono fou lea ua toe tulai mai ai Vaa, ia o lona umiaina lea o se auupega malosi, ia tusa lea i mau a leoleo, o se a foi nei, o se sapelu se i tulou. Ma ia faalālā ma ia lafo upu faamatau i nisi foi o tagata i le afioaga o Aleisa. Ia o lea la ua ioe ia Vaa i se moliaga e tasi, o lona lafoina lea o upu mamafa, ia ae tetee i le moliaga lea o lona umiaina, ia o se laau malosi po o se fana o ia sapelu se i tulou. Ia o Vaa foi ua tele isi moliaga o lo o molia ai, aemaise lava la le tulaga lea o le o o upu foi ia tau faifai, upu tau faaleaga e afaina ai le tamaliiaga o se tagata po o defamation, ia o mataupu ma na, ia o lo o molia ai ia Vaa ma le faletua, ia o le masina foi o Aokuso, ia faatoa tuufaatasia ai ia le tele o nei mataupu ma fai ai le iloiloga i moliaga fou, ia ma tuuina mai ai loa se faasalaga i le Faamasinoga i isi moliaga ia o lo o faapena ona faasaga atu ia Vaa. Ae i luma o le Faamasinoga ia na Na i ai ia le saunoaga a le Tamaitai Faamasino, o le tulaga foi lea o lona faatuatuaina o Vaa. na mafua ai ona tatala i tua, ae o le upu sao lava, ua tatau ona taofia vaa i lalo o le vaaiga a leoleo. Ia lea foi la ua toe ave ia i le tamaitai faamasino o le avanoa. Ia o tulaga lava faapena foi lele i aoaoina le mafaufau, ia peitai, o lea e avatu le avanoa, ia ae le o faapena ona faaaoga tatauina susuga ia Vaa. Faafetai. E i ai se isi? Go ahead, Lagi. Ia, saunoa mai. E le i, o afea lea e faapea e fai le faamasinoga o le Fofoga Fetalai ma le Itu Agai? O taeao, o le aso 30 le o lotofaina e faapena ona iloilo ai le mataupu i le va o le Fofoga Fetalai, ia faapena foi le itu a o lo o agaia le Malo, ia mo le lua silafia, e maea le aso sa o tina i nei ia matou, ia o le vaiaso lena o le a usu ai le usu le Fonousu a le tatou atunuu. Ae o taeao lava ia, ia o le a iloilo i luma o le faamasinoga ia le talosaga a le Itu Agai, faasaga lea ia i le Fofoga Fetalai, ina ia faaleaogaina le palota lea sa palota ai le Fofoga Fetalai, ina ua e pasia ai le toe teuteuga o le Tulafono foi lea o le Faavae. So, pe sa umi lava se taimi o taumate le atunuu po o afea toe ona usu ai le Fonousu a le atunuu. Ia, lea ua manino mai, e pei sa faatali foi lea po o le a se faaiuga o le faamasinoga i le aso a taeao. Ia, o taeao la lea o le a iloa ai lena tulaga, a o le Fonousu lava ia a le atunuu, ia, lea ua tuu i le vaiaso lona lona lua, o le 3 masina o Me, e uma ia le faamanatuina o le aso tina i nei Samoa i le vaiaso lona lua, ia le vaiaso lona tolu loa lea ua o le a faapena ona toe ai le Palemene o Samoa. Ia, e le taumate o le atunuu atoa o lo o talia po o le a se tulaga po o le a se ata o le a oo i ai le tatou Palemene pe a toe ae mai. Ma e oo foi la ia matou, ia o lenei lava o taumatematega lava mea nei e fai, po o le a se tulaga o le a oo i ai ia le faagasologa o le Palemene, pe o le a i ai ni suiga. Ia, aua o lea foi ua saua i luga o upega tafailagi e faapea ua maea ona fai ia se feagaiga i le va o le faigamalo o lo o i ai nei, ia ma le vaega o le Itu Agai. Ia, peitai o lea e tetee mai lava le isi itu, e leai ni faiga feagaiga faapena ua faia. Ia, tatou talia ia le vaiaso a lona 3 o Me, o i ina o le a tatou iloa ai ma silafia foi e le mamalu o le atunuu, ia po o le a tonu le ata o le a vili i lena aso i totonu o le Palemene. Ia, faafetai Lagi. Ae matau atu i ai ia faatautoga faasitiseni ia na fai i ina i Samoa i le vaiaso na tea atu nei. Ia, e sao lea, e toa 39 i latou mai isi atunuu eseese o le lalolagi, ia ua avea ma tagatanuu o Samoa po o sitiseni o Samoa. Ia o atunuu nei aofia ai Saina, o le au Filipaina, ia o le au Toga, o nisi mai i le atu Europa, ia faatasi ai ma Initia. Toatele o i latou la na lea ua maea ona fai a latou tautoga i le vaiaso tuanai, e avea ai latou ma sitiseni o Samoa. Ia e moi lava sa i ai le gugulu foi mai nisi o le atunuu i le tulaga o le tuuina atu faapea o tatou tagatanuu sitiseni tagata ese. Ia a o lenei lava e tatou te tigaina ia Niu Sila. Ia e le se mea fou lena tulaga. Ae i le polokalame o le faatautoga na saunoa ai le Tamaitai Palemia, na ia saunoa ai i le tulaga taua ma le maualuga o le silasila o tagata Samoa i mea nei o sitiseni, aua e le soona tuuina atu i so o se tagata ia sitiseni faapea a so o se atunuu. Ae mo Samoa lava ia, e 5 loa tausaga o aumau se tagata i inei i Samoa foi lele e i ai sana tautua i totonu o le atunuu, ia e agavaa ai loa laia e apalai mo sana sitiseni. O le isi la, o le toatele la o i latou ia sa faamaonia i le vaiaso lea latou citizen, ia na maua foi lea ona o le tulaga o lo o mau paulu i tagata Samoa. Ia o nisi o i latou, ia o luga o le faigapaaga na o pisinisi i inei i Samoa. Ia na taua ai foi la ia le Afioga i le Palemia, faamalo foi lele aua e moi o lea faatoa maua ia latou sitiseni, ae ua loa foi lo latou tautua i totonu o le atunuu. Talu mai le tausaga 2020, e le i toe faia lava se tatou polokalame o le tuuina atu sitiseni, ae na saunoa le Palemia, o mea nei faapenei ua leva tatau ona fai, peitai, ina ua oso le faamai o le Koviti, o i ina lea na tuai ai le faagasologa ma le faagaoioiga o tapenaga a le Matagaluega i le tuuina atu la lea, lea la o le toatele o i latou nei, sa tatau ona ave i ai i le 2 tausaga talu ai po o le 3 tausaga talu ai. Ia, a lea ua fegatonu lava, ua tuufaatasi uma lava le 39 nei, ia ma faatino ai loa le faatautoga sa faia i luma o le Afioga i le Palemia ia ma le mamalu foi o le atunuu i le vaiaso ua tuanai. Faafetai, Tailagi. E i ai se tatou otootoga mai le Ofisa o Leoleo, nisi foi mea? Samoa tamai atunuu laitiiti, a o le matautia o faalavelave tutupu mai ai. O le vaiaso, le weekend, ia na faataalise mai ai i inei i le falemai Motootua se alii mai le motu tele i Salafai. Ia, tulou lava, ia ua afaina foi le ua ua fana tutui se i tulou e se tagata foi lea i o lava i le i Savaii. E masalomia e le Matagaluega o Leoleo, ia, o le faalavelave lenei, mafua mai ona o laau faasaina. O le auina mai la o lenei alii, na faatupetupe le auina mai nei Motootua, e laki la le aumai e tusa ai ma mau foi na tuuina mai, ona e taunuu atu le alii i le i le maota gasegase Motootua. Ia, o lo o malulu ai le foi lea mai Amerika, le vaega foi lea mai le le Malo o Amerika, le tauga o le o le o le o le soifua clinic nei, o lo o tausia. Ia, sa faapena ona gaoioi loa e faia le taotoga o le na auina mai Savaii. Ia, o lo o faapena ona faataotolia ma ua faasolosolo manuia foi ia Manua i lona ua se i tulou. O le isi faalavelave matuia na tulai mai, o le Aso Toonai, ia, sa fai ai se galuega mata mai le faatoa lelei le matou eletise a. Ia, ae sa i ai la le galuega sa fai o i Alaoa, ia ma taulia foi la o Alaoa, ia o le foi i ai le isi dam mo le, mo le, mo le faatanoa foi lele e tapue ai le vai aua foi le faaaogaina o le eletise. E i ai la le galuega sa faatino i ina. O galuega tetele la a le Matagaluega po o le Pulega o le Suavai, e le mafai, e leai ni latou masini tetele foi le sua ai le palapala se tulou ma galuega faapena tetele. Ae latou te haeaina mai ia masini mai isi kamupani foi tetele nei i Samoa tai pei o le Blue Bird o le SMI. E avatu e faatino ai la galuega. A avatu loa masini tetele nei, e alu atu ai lava ma le tagata foi lea e aveina se tulou po o driver e operate le masini. O le tulaga la ua tupu, ua maea le galuega, ae matai mai, o i ina i Alaoa, pei e agai foi lele i luga e uphill le alu o le, o le, o le nofoaga, e, e, e mafola i lalo, ae toe agai i luga foi lele pei e pea le alu o le taavale i luga. O mau la na tuuina mai e le aufaigaluega, ua teitei le vaai atu, ua alu le masini agai i luga, agai i luga le masini. E le i leva ona alu i luga, ae vaai atu loa ua toe saoasaoa le sau solomuli i lalo, ma moni foi le pei ua taavalevale. Ua taavalevale le sau o le masini i lalo, ae vaai atu loa ua pau ese mai ia le sa tauaveina foi le, le, ia le masini. E pau tonu lava la ia le alii lea, pau tonu lava i tua i le mea o lo o taavale ai ma le, ia le masini, ia ma faapena ona tanumia ai. Faamaonia mai foi la le Ofisa o Leoleo, ia ua maliu lava sia, sia alii sa ia tauaveina ona o le mamafa o le masini. Na pau ia i luga ma tanumia ai o ia. O le faalavelave la na tulai mai i le Aso Toonai. Ae o le faalavelave o lo o vevesi ma pisopiso o ai le atunuu, o le tulaga lea faapea o le teine itiiti na maua atu o saisai se i tulou e gag ia lona fofoga foi lele pei ua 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 aumai le ia puni ai lona fofoga e aua ne i i ai se leo e sao mai foi ia ma saisai ona aao foi lele. A o le teine itiiti lenei e 14 tausaga na tuuina mai i luga o le o le Facebook page a leoleo o lo o tausaelia o le missing child. Peitai la o lea ua maua tala e maua mai o le taxi driver na auina mai le teine itiiti lenei i le ofisa o leoleo e faapea le tala e maua mai e le, e le taxi driver ia o lo o saisai le gutu ia ma ona lima se i tulou le na auina mai i. Peitai o le aso O lea na faamaonia mai ai e nisi foi o sinia o Matagaluega o Leoleo, e leai se mea faapea na tupu. O le tenetiti lava ia lea na o atu leoleo aumai i le fale o le aiga sa i ai, ae leai se tulaga faapea foi lele sa saisai le fofoga o le gutu, o saisai le lima, o tulaga faapena. Ia o tulaga la na, lea o lo o talia ai se faamaoniga po o le a tonu le mea na tupu i le tenetiti. Ona o le tulaga lea na sau ai le faamatalaga muamua ua saisai le gutu, saisai le lima. Ua pei o se mea foi lele matautia ua tupu i nei, ma ua ua o mai foi le tulaga popole i aiga, i tamaiti e o i aoga foi ma o atu i pasi, ona o se tulaga faapena. Ae afai e maua ifo e le faamaonia lenei tala, ia but already o lea ua alu le tala i tua, o le tulaga la faigata o le toe taumafai lea faasaosao po o le a le saoga o le mea na tupu i lenei tenetiti. O le tulaga la lena, a faamaonia o leoleo, ua toe foi o ia lona aiga, ia ma tulaga faapena. Ae o lo o tausailia lava le isi tamaitiiti foi 17 tausaga, ua le asa se vaiaso ma faasau i luga o le itulau a leoleo. Tagata leiloloa, missing people, e oo lava i tagata matutua. O le taimi nei la lea ua aumai le pepa lea a leoleo, ua maua le tenetiti le 14, a o lo o tausailia lava le isi toalua o le tamaitiiti 17 tausaga, ia ma se alii matua 58 tausaga. Ia ma taulia Samoa se tamai atunuu. Faigofie lava, faigofie lava ona saili po o fea le mea o i ai. O kamupani telefoni, o le Vodafone ma le Digicel, ma taulia foi. O le tatala uma lava numera telefoni foi ia mai tua, ala te faatau le SIM card. E tatala lou igoa, e avatu sao lou igoa o fea mea te i ai o tausaga. Ae e i ai la le isi tulaga lea, e mafai o lea o SIM card, a tau i faleoloa foi ia laiti i tua, e oo lava i nuu i tua. O SIM card la nei, e le lesitalaina. O lea la ua saunoa ma faamaonia le Afioga i le Fofoga i le Komesina o Leoleo, o le tele o faalavelave ia tutupu mai ma tau faaleaga ia tutupu mai, o le faigata e tausaga o leoleo, ua lesitalaina. O le mataupu lea e tulai mai i le taimi lenei, ua le toatele latou o faaaoga ia telefoni nei, o le fai Ia e le i lesitalaina. O le tulaga lea Komesina ma ua ia saunoa e tatau i kamupani lea telefoni ona fai se fuafuaga i lea tulaga e le iloa ia a SIM card ae le lesitalaina le SIM card. Ia lea pe tau mafaufau e tele atu le tupe maua i latou SIM card ia e faatau i tua faleoloa nai lo SIM card e faatau e latou i totonu o latou kamupani. O le uiga o le faamatalaga, o tupe ia e maua mai i SIM card ia faatau i tua, e le o aofia i totonu o latou tupe foi ia e maua ai o tupe ma mea faapena. Tupe maua latou telefoni i kamupani, o tupe la lea e maua i totonu o le faletupe financial report. Tupe ia e maua mai tua, ia o toe extra money la na kamupani. O toe totogi ma taulia foi mea, lea o kamupani o tele tax. Ia. O kamupani fai telefoni. Ia. Ona o le le lesitalaina o SIM card nei ma foi tuuina atu se latou tuualalo, ia po o le a se mea e mafai ona fai e foia ai la lea tulaga faapea. Ia ae le soua leva tele ona fai le vaega lea o le ia kamupani nei e lua. Faafetai. Lagi, se i toe foi atu lava lau fesili i tua i le sipigiti le 14 tausaga lea na saisai. O lea e faapea mai le advertising ia aumaia e maua atu o saisai ma aumai moli mai i fale. A lea e fai mai leoleo na o atu i o i le fale, aumai ai. A lea e faapea mai o lea e tau sue po o fea le sao. Ua tatau la ona aumai e leoleo le sao pe a faapea o latou na o aumai. E sao au. Sao lelei lava, o le feteenaiga lena o faamatalaga ia ua aumai i le taimi nei. Ua feteenai ia le faamatalaga lea na sau muamua lava lea i ai faapea na maua le teineitiiti e le taxi driver o lo o taitai ma tulaga faapena. Ia a lea ua sau le faamatalaga lona lua lenei e faapea na o lava leoleo aumai le teineitiiti ina ua iloa le nofoaga o lo o i ai. O le taimi nei, e le i maua se avanoa ma le Komesina e faamaonia ai po o le a tonu le mea na tupu ona o le eseesega o nei faamatalaga e le se tulaga lelei mo le saogalemu foi o le atunuu. Ua fautua le tele o matua i le faamatalaga na sau muamua, afai o lea e mafai ona tupu i lenei tamaitiiti, ia ona tupu foi la i latou alo teine pe a tulai mai. O le popole lena, o lea foi la ua toatele lava i luga o le Facebook, toatele la ua tautaga, aumai po o le a le tali tali sao na tuu. Ia aua o mea nei ua ta, o mea nei o le saisai o le cab ma mea faapena. Ia, o mea sao na o atu tifaga e iloa ai na ituaiga mea faapena. Ia lea ua sau le mea muamua o lea e sau i inei i le i le tulaga i foi lele i inei i Samoa. O le o le o le mea lea na matau atu nei i le saunoaga a le alii lea sa aumaia le tala i le aso, o le tala na sau muamua, o le tala na tuuina mai e le aiga o le teineitiiti. E le o se tala na tuuina mai e leoleo. O le mea lea na sau lona lua, lea aumai faapea na maua ai le taxi, o le tala, o le tala lea na tuuina mai e le afioga i le Komesina. Ia lea ua sau le tala lona tolu lea ua oo mai i le aso, ia ua ese foi, ia ua atili ai la le nonofo o le mataupu e tatau i le Komesina ona saunoa mai manino Tolu e. faamatalaga ia aua o faamatalaga tele e tolu na e le filemu foi le atunuu. Afai o lea ua faamaonia mai e le i se mea na tupu na taitai ma le faapena, ia a lea ua sautala muamua, ia o lea ua sausaunoaga le faapea, oi o le aiga la na faia, ia la foi la ua le fiafia mai lena aiga, e le ma e le maua se saogalemu o le faapea ae tatau le Matagaluega ona aumai le faamatalaga sao i le mea na tupu. Faafetai Lagi. O le mea lea ia, sau, sau Samoa, Samunda, ua le Samoa pe Samunda, ua Samanta le mea lea ua i ai. Ua se fai faalelei mai tatou mea se i leoleo se. Ia ae faafetai ona o le tatou, tatou taimi Lagi, faafetai lava mafuta mai. Ia, leaga ae lea ua faafofoga le atunuu i lau faasoa, faafetai tele lau Afioga, ae tatou feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. E manuia toega o lenei vaiaso, Lagi, faafetai faasoa. Faasoifua ia. Ia, faasoifua. Ua ou faafofoga i le faasoa mai a le tamaitai. Let's take a short break. We'll be back. Mum, please. Don't watch it without me. Okay. Faafofoga alii mua i le faasoa mai a le tamaitai. Pe ua le iloa alii po o fea le sao o nei mea. Ah. E, e lua molimau, ese molimau a le Komesina, ese molimau a leoleo, a lana vaega, ese molimau a le Abtex. Ia ua le iloa po o fea le sao o lea mea. O le aso, sole. O confuse le... O le Matagaluega pei o le Kalalaga. O le Matagaluega e tatau ona maua mai le tali sao. Ia. A lea e matau atu pei o le Matagaluega o Leoleo lea ua ua lua i ai tali. Ia. A, pe ua lea fai mai, ia, fea la le... E lua tali a leoleo. Ioe. Tali a le Komesina ma le tali a le vaega a leoleo. Ah. Ae, ae, ae la, o fea la le, fea le, le, le nuu lea na maua mai le taxi le, Ngā. lea foi kenitiki. Ia. Ah. Ae i ai foi isi mea faapea na tutupu foi muamua, ae e te ua mai foi tala e le, e le o ni mea moni ma ni, Ia. a lea foi la ua amata ona toe, pei ona saunoa mai Laki, o lea e sau lava le faasalalauga a leoleo i vaiaso uma i gata e le loloa a. Sorry. E le loloa pe o le loloa i totonu o Amerika le latou Ia. tele. Ae sika mai Samoa le isi ka mai atunuu ali a le loloa tagata ai. Ia, a ku faatasi Samoa ke le mamao ai San Diego. Sorry. O le mea lea, e faafeaga ia ma mea ia o SIM card. Ah, tele o le taufaaleaga lea e sau i luga aua ua fiu leoleo e sue SIM card ia e le o lesitala. O le mea lena lea e sau ai mea pepelo ia ma le taufaaleaga lea e sau. Ah, sorry. O tele le faamasinoga ia lea na fai mai ai lagi e le i fuaga le I case ia, case lea a le fafine lea Papalii, Fikau la. Lea na fai mai lea na taofi e le pule o le falepuipui ia ia le fomai, ah. Ia i suesuega ia a le fomai lea na latou e, e le mafai ona e, o mea na ia e le mafai ona e le mafai e le O mea na faamasinoga, Ioe. pule le faamasinoga. E le mafai e se e se e se e se pule se leoleo ona taofi ia Taofi mea. lipoti a le fomai. Once e avatu loa le request a le faamasino, sau mea, e le, e se ka. A o lea ou te matau atu e e a foi, pei e pei e a foi, lea foi e tonu le le afamasaga i le Ia. le le pule lea o le falepuipui i le case nei fua le fai o tulaga ia ma taofiofi pea ia ia pepa ia le e e need mai e le faamasinoga. Ah. Aua leai lava se power a le faamasinoga le mea lea. Aua uma e leoleo le mea lea. E i ai e i ai lava le le Ia vai tama matua le tua tua mea. E i ai tamai upo'o le le nofo mai tua ma fai mai ia faatonuga o mea nei. Sa o le tala a le isi toeaina, a mo le po le paka ia vai lu le. O le o le vaiaso nei i Tui, o lea e faagasolo i le taimi nei o lea e fai le polokalame o lea e faagasolo, o lea e fai ia family service si ou uso foi i Samoa, a, i Afega, si matou nuu i Afega le tofa foi ia Kulamasugui Penitito Wangtiu, a, o se o se tausoga ia te au. A, lea foi na matou feiloai foi i le tausaga lea i Samoa i le malaga lea na matou o atu ai. Lau tapolu. Ioe, ia lea ua maua mai faamatalaga, ia lea ua valaau ai foi, ua oo foi le valaau paia a le Atua i le i se uso. Ai masalo e i ai ni ona mai foi na le pei e fatu pe a a lea ua ia o lea la e faagasolo ia ia lea fai family service i taimi nei i le matou Ekalesia Katoliko i ina i tai i Afega. O le aso a taeao lea e fuafua e fai ona tausauniga ia ona a lafoai ai lea o si o si o si uso foi i i Afega i i lona fale i luma o le o lona laoa e e taoto ai ia i lona lava ia lona lava fasifanua na ia faamaisega i si i si tiga ia Gina ma le fanau a o le o le o lona tiga a ia ia o le tuafafine o lou tama a tusa ia o le pau lea o le loomatua o le matou aiga i Afega i Taliaoa Taliaoa i Afega o lea e soifua mai i le taimi nei i Tui. Lea la o lo o tiga la na o si o tuaa la na o si o si uso lea ia ia Kulamasugui a Kiko. Faamaise le Ioe. Le agaga o le Atua i le paia o si o outou aiga, Ukekele mai Kukaulagi, aiga galua, maua faamafanafanaga mai le Atua i le aua e le faigofie mea faapenei, ia aemaise ai le ikaikae foi o le soifua o le tama, ia ua tuua le faletua ma le nofo a alo, ia tatou tatalo i le Atua mo faamafanafanaga, a o le aumua, O le paia o si o outou aiga. O le mea faigata le Tui o Kulamasugui pe se e 45 i le 46 tausaga. Laitiiti. E le talavou. Laitiiti. Toafa si ana fanau laiti na matou feiloai i le taimi na matou i Samoa i le Asia, le va o le 5 i le 6 tausaga ia, ma si ona tausi ia Sherry, Jerry mai le alaalafaga o Malie. Ia aua o i ina lea e matai mai ai ia le uso lea Kulamasugui i ina i Malie. Ioe, paia foi ia Sa Mauala i Vao ma le matua ia Faamausili ma Ioe. Pau e fitu le fale o Paletoa. Ioe. Ia. Fetalaiga foi ia Agatagi. Ia. Faamalulu atu ai foi i le paia o lo tatou aiga i lena foi faalavelave. Ia, manuia tele le faamoemoe. Manuia tele le faamoemoe o le aso a taeao i le toe sauniga o le uso. Ae o le vaiaso foi nei Fiki e alii Tui, o lea foi e fai le faaipoipoga a le matou aiga. E fai, e fai le maliu i Samoa, e fai le faaipoipoga i Fiki. O le fiafia ma le Ioe, a foi o le mea lena lea i tatou. Ia, o le mau foi e isi tagata i mea ia o maliu, o aso fiafia foi. Aso fiafia. Ia, a o lea la ua aso fiafia, a o lea la, aua o le faaipoipoga, Tusa la ua e alu e loka ai lou ola i totonu o le faaipoipoga. A. E lua koe ngā aso, aso fiafia e mea o maliu. O le se gasegase ua leva, a. Ioe, ioe. Se ka matua ua leva ona tigaina i ma'i o le tino ma tulaga faapena. Ona maliu lea, ua leva ona taliga, maliu lea. Mea la na tau o le fiafia, a. A o se maliu faafuasei, leai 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 o se fiafia le mea lena. Aemaise o soifua o la e laitiiti. E le o se fiafia lea faapea o se aso fiafia pe a o ituaiga maliu faapena. Faanoanoa ona o lea ua tuua le faletua ma a o laitiiti le soifua. Ae vagana ai la o se tama matua ma se tagata ua leva ona gasegase ma mai. Ia faatoa faapea lea o le mea lena o se aso fiafia ua malolo mai mai ioe, ia, fai se tatou malologa. Ia. Fai atu le pese lea tulai mai. Ia, fai sau saasao, ia ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Stay tuned. Be back after this. Is cooking. E moa nei le aso, pei o le upu atu a le moso. Ua logo nei le nai o tea, manino foi le tai o alo. Ua tata o fali'i, ae sasa o salevao. Ua atoa tino o le tama, pati taoto ai nei le fepo. O te pese isi o unu'u, pele tasi ai lou agaga. Paga sa le nuu mavae, e le i tofiaina se tagata. E iai o falupenga, e iai foi lona faasinomaga. A oo ina potopoto i paepae o lou malae fono. Afio le paia o aiga, Ufagalilo ma Pitofanua. Soso le Tagaloa, o le alii o le nuu. Alalatai le latou Utuutu ma faitau. Fetalaiga manino au ua ma upu ia Fagasa. Afio mai a seia mai loa, si ou alauiloa, Tagai ane i tua maota, okaoka ua atoatoa. Afai e galo oe ia ita, pipii lou laulau faiva, O Fagasa o si ou nuu, ou te tiu ai nei Samoa. Aualuma ato le afoa, malo le fai o le faiva. I lau tautua faifai tele galo i le agaga. I te moea ma le laina, i lau tautua matavela. Aua se lumanai manuia o le afioaga. E le galo oe ia sola, i le lolofi mai o tagata. I au foliga manaia pe o se taulaga. I fale ma i fale aoga, i faapea tapuaiga. Manai ou vaa aua se i'a mo le taumafa. Ua suia i foliga talu ai le tele o afa. malo lava le faafogafoga Samoa i lenei taimi foi o le tatou polokalama. O le vaiaso lenei weekend alii Tui lea e toe e oo mai i LA po o nei i California le faagasologa foi o le lakapi kai kofiku. Oh, A le AS HSBC Sevens foi lea le lalolagi lea lea la e fai i LA i le aso 3 ma le aso 4 o Mei, le masi le amataga o le masina le This weekend nei. weekend. Ia, This weekend, weekend yeah. nei, weekend le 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 so mai. Lea la maua mai le lea maua mai le avanoa o le Samoa alii Tui. Lea maua mai le avanoa o le tatou avanoa Samoa lea ou te vaai atu i le schedule o taaloga. E muamua le taaloga a tatou ma Kenya, sosoa ai lea ma Amerika, o taaloga lea o le Aso Toonai. Ia, ona le Aso Sa loa lea le aso lona lua. Lea foi e schedule mai ma le ma Samoa ma Portugal, Portugali. Lona uiga la o lea e maua le lea ua toe maua le avanoa o le ma Samoa. Pe afai, afai la e lelei pea le latou perform i le tournament lea, ia ona ona tumau ai lava lea ma Samoa mo le isi tau mo le mo le season tausaga fou. Lau fesili ia mua faamolemole lau lau fau atu. O le omai lea mai le Mount Samoa le mai totogi e le tatou atunuu pe totogi e le IRB. Because top 10 is e totogi Le top 12, top, Oh. top 12. So are we in that top 12 or? O le mea lea ua lenga koligi ma o le malamalama la i pe po totogi e Samoa. Le i lau loa ia i taaloga ia. O la e faatupe uma e le IRB. E leai se atunuu uiga lea o latou faatupea e latou latou au. Yeah, o le mea muamua sa i ai o le first top 10 na le e omai fua. Pe mea lea sa i tatou au, a o lelei le au. Masalo la lea ua toe maua e tatou le spot lena. Lau loa e lea ua toe maua e tatou le spot lena e toe tauva ai. Mo le, a lelei la latou performance i LA. Ua uma loa LA, toe tasi le isi tournament. So la i ina e iloa ai loa le latou taofi pea o le tulaga nei pe toe o atu pe fai toe mai lea tausaga ka talosia ia leaga e fou le tatou au alii Tui, fou le faiaoga, fou le coach, ia, e ese foi la gaioiga a le a lea foi coach fou po o le a se ae tatou talosia, tatou e tatou e tapuai le tatou au, toe tapuai le tatou au. O le o le o le coach la la o la fai sile po kili ko keep up i ia le tatou manu o le se Samoa le coach la. O le coach, o le coach lea sa sa coach mai le au foi lea le Tamauli. Oh, Mai Salelologa ua le maua atu le suafa o le head coach lea le Manu Samoa CEO atu se se taimi po o se aso o lenei vaiaso ona toe faalauiloa atu lea. O le Club Capoeira San Diego lea foi fai le latou taaloga i le vaiaso lenei alii Tui, le weekend lenei i Miramar, base le Maligi, i Miramar i San Diego lea foi fai le latou taaloga i le Aso Toonai i le 9 i le taeao. Ua o lea lava e faagasolo polokalame ia Club Capoeira foi mo le Samoa International lea e fai i le faaiuga o Aokuso. Lea e host ai le club malosi lea Seattle. Le tasi foi lena club fou totonu o le totonu o le lio lea po o le fellowship lea lea e i ai ia club e toaono. Ia o lea la faaiuga o le faaiuga o Aokuso o le tausaga lenei lea e host ai Seattle. Ia, lea e host ai Seattle mo lea foi faamoemoe. Ia, o lea la mea faagasolo le league baseball a nei totonu o Amerika, le Major League Baseball, lea ua play off ia le NBA po le basketball. O lea o lo o le vaiaso nei lea Tui lea na le weekend lea ke au nei lea fai le draft foi lea a le National Football League po le NFL. Toatele foi ia toatele foi tama Samoa la ua draft e Ia. Tele o au. Toatele nai tamaiti Samoa la ua totonu i le o Savaii Gaea, o Tuia, o isi tamaiti o Simmons, o isi tamaiti foi e afa Samoa, e fai palagi tamaiti, la ua maua foi a latou konekarate e taaalo ai i au ia le NFL. O konekarate ia alii Tui. E le kama i e le kama i kupe ale mai konekarate ia, a la kiki mai konekarate. O le miliona. 20 miliona. Pe a pau e 20 a. 20 miliona pe a fai saini o le first round, second round. Ia, lea foi la e faatalitali mai ai foi le isi Ausetalia foi lea po o le sau po o le mea lea na sau ai ia Jordan Mailata. Lea foi mai o lea ua saini e e le LA Chargers, o le au foi lea sa San Diego Chargers, ia. O le a? O le lea ua LA Chargers. Ia, po o le a le tulaga? O le le iloa le tulaga po o le a le tulaga lea Kaloe, ia i le foi ia le Australia lea, pei o le o le mea lea sau ai foi ia ia Jordan. O le e le maua mai se tala i le tatou lakapi ia Siusa lea ia Taipan Tui Samoa. Leai, leai, le i maua mai se. Ae toe foi i tua le o le taaloga lea e fai i le weekend nei, o lea ua maua le tala, o lea foi ua saunoa foi le fetalaiga ia Tapuala, aua o le e host e le Aiga Fast tatou nei i California, lea e faamoemoe. Ia, e le itu lea o le South, ia e Taitaifono ai le Afioga ia Tapuala, ia aemaise foi le ia le mamalu o le Aiga Fast. Ia e host la, a le o lea ua aumai le o le aso, o le Aso Sa pe a maea taaloga. After party a le Sa. O lea o le a faia i le Point After. Point After. Point After. Yeah. I'm sure you all know what that place is. So, o i ina le after party le Aso Sa. Ia, leaga le toatele o tatou le, ia, leaga aemaise lava le matou ekalesia le faailoga le aso tina i le Aso Sa nei. O le mafuaaga leaga e malaga uma nai tina e usufono, ia e le maua se avanoa ia e fai ai se aso tina, ia ua malaga uma tina o le ekalesia. Ia aua o le vaiaso fou foi alii Aumua o lea e o le a tapena i ai Amerika mo le usugafono foi i Malua. Ia, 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 ia Me, ia, lea e faapea matou te o ai. Ia, ae talosia foi i le alofa o le Atua e taitai ai le soifua ma le ola. Mo le koe lo ko soifua ma le ola, ia aua foi le faamoemoe, aemaise lava le paia o le aufaigaluega. Ia. E nisi Ia, afio mai ia i le weekend, susu mai se tatou Tafao. Sapaia ma tatou lagolagoina foi lea tatou milikino foi ma le au au fou o le Matu Samoa ua atoa le tausaga. Ha, tatou te le o vaai ma tatou fetaui foi i le faiaoga fou, ia aemaise foi o nai tama taaalo o le tatou Matu Samoa. Lea ua toe omai e tauave lo tatou, ha, lo tatou, lo tatou fua po o le tatou atunuu, lea foi faaga tama o le lakapi taitoafitu. Ah, ia. Ale, pe malo pe faiaina, o mai e support tatou au. Ia, e loa e se o le faiaina o le mea a le tamalii. Ae e afifio mai ma tala mai aao e lagolagoina le faamoemoe o le tatou au. Ae ua leva foi na, ia, o le tau faapele au. Ia, e moomia le lagolago, support pea lea a tatou. Ia, ma aumai lau wallet. Ia, ua, aumai lau purse ma aumai lau wallet, aua e, ia, e momoli ai alofaaga i nai alo ma fanau aemaise o le tatou au mai Samoa. Ia, ka ku pese lea tulai mai fai sau saasaa. Ia, ua le i tatou aso fanau pe a mua, Ia. aso fanau ma faamoemoe le tatou polokalame. Tulai mai fai sau saasaa. Don't go away. We shall return. Faalogo ia ma liliu mai i le leo mai i luga. Ia sauniuni o le aupai mo faigata. E oo mai tau o tala o taua misa mafinauga. Misa oso misa foi ai tau le talaiga. Faatamala ea seia afea le sefuluai o mea. Ua alaga mai ia foi mai faalogo ma vaai. aso niu le au paia mo faigata. Ia malo lava le faafofoga Samoa, e lea ua faasolosolo atu le tatou polokalame i le faaiuga foi o le tatou polokalame i lenei foi vaiaso TV Samoa mai San Diego. O le taimi lenei o le tatou polokalame le itui lea o taimi o aso fanau po o aso soifua. A, o le aso toonai lea te au nei lea na fai foi se fiafia i nei i San Diego i le 80 tausaga foi o se tinā, a, lea na faasalalau muamua atu foi e le tatou TV i le vaiaso talu ai. Le 80 tausaga o le tinā foi po o le matua ia Faaiu, a, Toleafoa. Lea na faailoaina lava i le totonu o se tasi foi o hall i nei i San Diego. Ko tele le tui o te le i o te le i ai i le foi i le fiafia lea. A, ae fai mai e toatele foi le mamalu ma paia o Samoa sa fai ona auai atu i lea foi i lea foi afiafi. E mai e fou foi le latou vaai i tala ia tagata San Diego sa i ai. A, e fou foi le latou vaai i isi tagata sa i ai, ai o ni aiga o le si matua po o se faletua mai mai nisi sikete o a i totonu nei California po o nei i Amerika. Ae toatele foi le au San Diego sa i ai. A, manaia mai manaia le au siva, manaia le Faafiafia. Ioe, faafiafiaga, ae o le mea sili lava fai mai manaia foi le tele o le taumafataga alii tui. O le mea pito sili lena na taua. O le pito sili lena e aku au e lagolago le 80 o silo matua. Ioe. Ia, ae vaai lava pe lelei meaai. A, leaga o le atunuu o tatou, o le a le lelei o le mea, faapoipoga, Ioe. maliu, so o se ituaiga mea saofai. A leaga meaai, leaga atoa, oti atoa le mea. O le malo pipo e faapena, o le malo pipo e faapena le faiga o le o le taumafataga mai ia. O le mea na ala ai ona o tagata pe lau pe lau saunoaga i tui. O mea na ala ai ona valaaulia mai oe. Ia mai ia tatou ae tasi lava le faatumutumuga o tama na. O le meaai lava ma se sau meaai ae sau plate e ave i le fale. Ia. Sina lafo e maua ai. Sa i ai foi ia le aufaigaluega a le Atua mai ko o tolu nai faifeau na. O le afioga ia Benson Mauga, ma le isi foi aoao po o se faifeau ia po Mele, sa latou faatautaia foi le e se faigalotu foi o le aso fanau 80 tausaga o le faletua ia Faaiu Toleafoa. Manaia le manaia fai mai manaia le manaia le aso e fiafia tagata uma. Viia le Alii. Ioe. O le 80 tausaga i tu ia matua tele ngā tausaga, tele tausaga amuia. Foai e le Alii lou soifua Faaiu. Ia, tatalo ina ia faaopoopo nisi tausaga, aua lava le mafutaga ma nai fanau. Viia le Atua e tele ni tausaga ua foai mo lou soifua. Tina, maua lou malosi. Ia, aua o le tiga foi leaga e toaga foi i mea faalelotu. Ioe. E matua, ua matua si lou matua ae toaga i pese ma tulaga faapena o le tou Ekalesia. Ia, happy birthday, manuia lou aso soifua. E faamanuia foi le aso soifua i si ou tuafafine Samoa ia Paina Alefosio. Ia, i lona aso soifua na faamanatu foi i le aso Toonai tea nei. Ia, ma si ou niece ia Fuatino Patrick, ia i Toamua. Happy birthday to you all. Ia, e se isi. E le o maua, afai e le o maua e le pau ia o se fanau ua maua e le tatou TV Samoa i San Diego lenei foi lenei foi aso po o lenei foi vaiaso. Ae afai o la e faamanatu lau aso fanau lenei o ai foi o le o le First Lady, First Lady Amerika alii tui, Melania Trump, Oh. lea na faailoga lona 55 tausaga i le aso ananafi. O le First Lady lea o le President of the United States, teine o ia. E lau fautuaga ka fai atu First Lady. Ka fai a Trump so ia le amio ka lea. Ia o le a tala uma nai tagata ese ma Amerika. Ia, e sao foi, a ula vale a, ave, a ula vale a ma koso. Mea lea ua i ai le ua faaeteete uma tagata Amerika ia aemaise lava foi ia tatou mai o ma o, ia. O le mea lena, aua o le mea lea nei, e te amio valea ai lava. Ia, ua tatau ai lava. O le fasioti tagata ma le drugs, mo kengi foi, ia, mea na lea e after ai le tamaloa. Ia, ae le, ia, e manuia le aso fanau o le First Lady. Ia. O le tuufesili foi ia, A o se faamatalaga i le mea lea. Mua, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Many more on Channel 4. Happy birthday. O le, ia, o le, ia pau ia o kākou i whāngau i tui. O le fesiligia e le isi au vaega mai. O le a le umi o lou polokalame, pe fesili kofokofo le polokalame a. Ia mo silafia foi le 28 tausaga o le ma polokalame TV Samoa i San Diego, i luga o le ea, luga o le YouTube, 8 tausaga, 3 tausaga o le leitio, lona uiga 11 tausaga talu ona tatou tua ia mua i San Diego. Mo le mamalu foi lele, leaga e i ai le au fou ia e fesilisili mai, ia, pe i le ta polokalame, ia. Ae mo le silafia foi le, o le ma polokalame, ia na matou amata maumua ma le ma amata maumua le Leitio Samoa, afioga ia, 3 tausaga. Ia na sosoo mai lea ma le TV ma toatolu ai ma le fetalaiga foi ia Gamunaulu. Ia, i le amataga foi o le TV, ua 8 tausaga, 3 tausaga o le Leitio, 8 tausaga o le tatou TV Samoa i San Diego nei. Malo lava le support, malo lagolago, faafetai, aemaise lava ia faufautua foi a nai tama ma tina matutua i totonu o San Diego, ia i maua ma le taumafaiga o le polokalame. Ia e le i faigofie foi le amataga, e so o se mea lava e le faigofie, pei foi ona saunoa le susuga ia Asiata, e tau amataga foi, ia sa i ai lava foi e faitio. Ia, ua foi le atunuu, o le atunuu e lagolago koe faitio, a, ia, ma le aufaitio, ia, ma viiaamu foi le, e leai lava se mea e faafaigofie ona fai. O le mea e fai ma le loto mama, ma i ai le agaga o le Atua, ia o le mea lena e, o le mea, ma le manumalo, o le mea lena e malo. Ia ae faafetai foi i le nofo tatalo, paia o le atunuu, ia, ona lagolagoina o le faamoemoe. Faafetai foi mafuta mai. Faafetai le atunuu na tou tuualalo ma mafuta mai foi i ma polokalame, ia ua leva ma galulue, ia a tautua oe Samoa. Ia e le gata foi, ia, tonu a Seneiko. Ia, ua tele tausaga, ia aemaise lava le amataga foi o lau galuega mo le community, Samoan Council ma le aoga o tupulaga ma, ia lea ou te sui Peresetene nei i le community a Samoa. Ia ae teu oloa ia, aumua. Ia se vai, e le laga o TV la le ma mea lea e fai. O i tou faafofoga mai e le na o TV. O lea foi tautua mo le community, ia e ala i tulaga na, le sui Peresetene. Ae teu oloa le afioga ia Aumua. Ia, leai lava ma se mea o faaletonu. A ma aoga ai foi tupe i se isi taimi, o le a le mea o i ai. Ia ae faafetai lagolago mai. Faauma le tatou Ia, masalo le o le tatou polokalame le polokalame lena e le foi vaiaso Samoa, po o fea lava le tulimanu afa o lenei kelope o lo o maua lenei avanoa e te faafogafoga mai ai. Ia, faamalo le faafetai atu le lagolago mai. E se e pei ona saunoa atu Tui, ua fai foi sina leva ona ma faasalalau atuga foi tala i totonu o Senate nei. Ua o le amataga o le polokalame mo nai tagata matutua foi ia ina ma toeaiina matutua i San Diego nei ma California. O latou fia maua ni tala foi ia mai Samoa. A lava i taimi a le ae le i tupu mai le tele o nei mau mea i luga o le Facebook ma Sao lelei. YouTube. Ia, a lea la ua faasolosolo mai nei vaitaimi. Ia lea ua maua le avanoa tatou te faasoa ai, tatou te fesootai ai i se auala faigofie a i luga o le YouTube, o le Messenger po o le Facebook. A E lei taua, e le faaituau ka, a, ka keoa me lea mea tonu. Ia. Ia, le uso lea e fou mai lau susuga i le faafeagaiga lea e fou mai luga le ou faalogologo e, ia na o se tuualalo. Ua mamafa lau sausau. E le o se talanoaga a se faifeau. Tagata e, e le o se talanoaga a le faifeau. Toe liuliu se tofa ma se faautautaga. E le faaituau foi se faifeau. Tutusa uma tagata. Tau na soso atu le le polokalame fou lea ua lea sau i luga lea ua faalogologo ai. Afai o oe o le faafeagaiga e talaia le finagalo o le Atua, ia, e le tatau ona e faaituau. E te le maitau sese foi. E te le maitau sese i tagata. Tau ona lagolago, tuualalo, ae le o le tau faaleaga mai luga o le... Ia, ne i e fesiligia, ua 11 tausaga o le ma polokalame. Ne i e fesiligia. Ae ma te le, ia na ona tuualalo atu, faamolemole. Aemaise foi le au faasalalau, tatou galulue faatasi. Galulue faatasi. Aua e i ai lava taimi e avatu ai maua foi i tala ma, ia ae e le o faaituau. Sau o le mea lea e sau, ia, talia mea lelei ma mea leaga. na o le fautua, talia le mea lelei ma leaga, ia faamama le sausau i luga o le tatou, leaga o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Le tulaga lea e i ai le faigamalo a si o tatou Malo i le taimi nei ma le gasegase a Malo, tatou tatalo mo si o tatou nuu. E le e le moomia e tatou ituaiga faamatalaga na ma ituaiga tagata foi ia e sau e fai. E le aoaia foi e Laupua Tamafaiga, e le aoaia foi le ma polokalame ia lau, ia ae o se tuualalo lena. Afai foi e i ai se tala ua faaletamalii foi i la outou faafofogaaga Samoa i lenei foi taimi o le tatou polokalame, ia malu ave i fale i outou finagalo. Tatou toe tapai foi i lea vaiaso fou i le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua. O le auaunaga masani lava a le tatou TV Samoa mai Sene atu nei, o le susuga lena ia Tuilaepa Laalafoga ia ma le leo tautala o au aumua kagafa J Talia o Leaupepe. Faasoifua ia Samoa. Soifua alo Pele.